Ni, Bau. Bilo lah ka laku, Bau, eh. Lamo bujang, Bau, ah. Model iko nasib, Bau. Dak waduh lah, Bau. Ha. Ish. Bang! Oi! Siko lu. Nantilah situ. Memang duit kato dia. Bang, ngapo dek Bang itu dek Bang? Kapalo kobau. Bang, asik Bang dek kapalo kobau tu, yo mah. Eh, itu tu modal lah, awak sandiri. Kok yo neh, Bang, jo ulah kobau Bang dek lai. Alah, tolong baliak. Olah. Ya, apak mah tak suko, Bang. Eh, Bang, cubo lalu dokek apak dek ye. Takuik Bang apak se. Iyo, ka sampai bilo jek Bang mode-mode ko tu, yo deh, ha. Dak cubolah Bang ambiak ati apak kalau ka nomo dak. Kok dak nomo buat apo deh, Bang? Lah, iyo dulu. Ndeh, dak ge deh nencak nah. Awas dak Samsul den kecek ka Pak Enda. Apo nan bapikia lai? Iyo neh, misal bisuak kalau dak jodoh awak deh. Iyo, bak apo cek dilai deh. Awak sorang nan kanai di ati tu nah. Kok dek bang ka nampak tadi tu ah. Pitih tabungan bang lah bang boleng ka kobau tu. Tutuik modal awak sinan. Dek bang bitu kan. Kok iyo dak jodoh awak bisuak neh. Ganti dunsanak kan bisa. Eh, nyo dak nomo ganti-ganti dunsanak mirip tu deh neh, Bang, masalah atinyo ah. Tu bak apo lai? Tu, kalau lai je wak suok deh deh. Dak wak cubo ujuik ati apak tu dak? Eh, tolok dek Bang kini rumah. Kini? Mm-mm. Lai rumah, Pak? Lai, lai rumah tadi neh. Mulah kumaha? Mulah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ahmad. Ah, masuak, Mat. Apo tujuan Mak Rahmat datang ka rumah, eh? Biaso, eh, dak ado tibo-tibo siko deh kini. Tibo-tibo se siko. Model ko, Pak, ah. Ado yang ka awak sampaian ka Apak, Pak. Ah, ko ka panjang carito Nak Rahmat untuak mah. Ah, talabiah dulu Apak mohon maaf nah, dak bisa Apak mancong aia atau apo, kok ka bakawi, minum masuak ka balakangnyo. Si Endah nyo ka mano-mano, dak ado pulang jak tadi ha. Apak surang rumah eh. Iyo, dak gai, Pak. Makasih lalu, Pak. Ah, iyo, itu nan ka awak bahas ni, Pak. Awak nampak si Endah ko samo si Samsul tadi, Pak. Eh, di mano nampak dek Nak Rahmatnyo? Digalang pai jo paja tu, nyo pai paja tu. Dak joleh deh musim corona apo, antah apo lah kini ko. Virus-virus ko ah. Hanyo pai paja tu. Tu baa carito kini, Pak, ah. Si Endah tu nyo pai samo si Samsul tu, Pak. Tu tantang pajodohan tu baa kini, Pak? Eh, kalau pajodohan ni tonang lah, Nak Rahmat. Lah ado di kapalo Apak ko. Siapo nan lah Samsul, eh? Anak kapalo kobo inyo nah. Coliak lah tibo rumah si Endah ko, ko Apak agiah palajaran baliak ko. Ado Onda Rahmat tu, eh. Onda siapo? Onda Rahmat. Itu yang cek Apak deh. Iyo, tu ni. Tu apo? Ni, lai ka tolok je dek Abang Sibet deh. Ah, iyolah, Pak, kalau model tu kan lah tonang lah awak dek Apak. Dah itu dah, Pak, awak pulang lah, Pak. Eh, jan dah bagian tu, tahan tu, nak wang lah pulang tu. Tahan, tahan lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduak ka situ lu. Bajajo se tadi. Jaleh corona-corona ko. Duduak situ. Ang duduak situ, Bang. Ka mano je kau bajajo lai? Bak surang rumah e. Pinggan dak basuah, nasi dak ado lai. Kok ado amak ko dak gair e. Iyo kan, pai main. Pai main, pai main apo ke? Dak nampak ko musim apo kini, pai main-main je. Anjir, Sul. Bawa-bawa je anak dia main. Dak jaleh angku jodoh ko lah, ado siko ah. Iyo, awak yo sayang ka anak, Pak, Pak. Sayang apo dah model tu deh? Kok sayang model tu deh, dak babok ka somak-somak tu deh. Sayang, Jang. Apo nan ka sayang, sayang jo apo kan lagi anaknyo makan jumpuik. Dak ka cocok kan deh. Nyo ko jodoh lah ado ko ah. Dek ko lah be, jodoh ko lah ko ah. Dak inyo deh. Yo lah talancek bono muncuang, Pak, Pak. Ko mantang-mantang den bansaik ne, yo lah Pak pijak-pijak bono, godi den nampak den. Yo, kok yo nan kayo nan Pak cari ne, dak ka sonang anak Pak ne. Tapi Pak pikir lah, Pak, nan setia ko payah cari, Pak. Semoga bahagia. Abang, weh, tunggu dulu. Mangapo kau kaja? Masuak situ. Masuak ka situ. Masuak ka situ. Padahal aku setia kepadamu, ku menyayangimu hingga akhir waktu. Padahal aku cinta kepadamu. Lamak den jadi anak tu. Anak den yo juo nan kayo ka lagi memang. Cik ko anak den nyo. Angkek lang lai. Tapuak kayu nan adiak sandari, kudian ari sasalan tibo. Turuikan sajo kandak rang tuo, rilakan denai rang biaso, adiak juo nan ka taseso. Bialah biduak karam di tapi daripado karam di tangah, adiak juo nan ka taniayo.